Hi guys, welcome to my vlog guys. Nami diri guys sa Ranyola Beach diri sa Katmon, Cebu. Nami diri ay mga ligo mi diri guys. Kauban ako akong mga friend na kauban ako guys. Ito naguna na akong mga kauban guys. Akong banang nagvideo na ako guys. Nay kasabay na ako guys ay namaligag ice cream na sa kong tapad guys. So, nay paingon na mi adto guys. Na nami diri gyud sa dagat guys. Nay adto na lang mi dito sa mangita mi dito kanang among butangan sa among mga gamit guys. Kay dili na lang mi magabang og cottage guys kay mahal man. Ari na lang mita 50 kada uno guys. Ari na lang mangita na lang migdaplin. Asa na mo ipamutang amo ang mga kanang dala guys, among balon mangita mi ato sa unahan. Then subay mi nang latayan guys. O latayan man ni paingon na didto guys sa ubos. To adto mi dito dapita guys kanay landong guys tanan didto. Adto mi dito dapita guys. Na cottage nang daplin guys, pero dili na lang mi das may cottage guys kay mahal man gamay. Ari na lang mi kay tag 50 ra man kada tawo guys. Ay adto na lang mi dito guys. Landong masad guys tanan dito. Naman say siminto anang daplin guys. So na mo ipamutang among mga balon, among mga dalang mga sanina. Na ani dapita guys, o diri mo ni diri ang butanganan namo guys. Di na lang mi mag-cottage kay landong mo sad kay tanan na mi diri guys nay. Mo ni na daplin kay tanan nay kanindot ana tubiga guys nay hinara ko guys nay. Naglingkod na lang ko anang putol nga lubi guys kay di ako kay landong kay tanan, dili ko atong kuan dito kay init kay tanan ara ko landong tinaw kay tanang tubig guys nay nindot kay tanan nay bugnaw pa jud kay tanan kay landong kay aning dapita ni. Mubarog naman ko mo na akong trabaho dito guys kay di man ko antigo mo lang oy. Mo na nay akong gibuhat guys, sige kog lakaw-lakaw sa tubig na muna na akong gibuhat dito ay malingaw lang gag kadiha. Importante na kay nastanan guys, importante nga malingaw kay kastanan ay maglakaw-lakaw ka na magpapakas tubig din ha. Ay, di makamulang, di makaantigong mulang oy guys. Mura na imong buhaton. Sige na lang ka din haglakaw-lakaw kay aron ka ma-enjoy. Di man ka ma-enjoy dito to lawom dito guys kay di man ka antigong mulang oy. Diha na lang ka gabatog na lang ka nang lubi guys. Mo na lang imuhang lingaw. Landog sa kaistanan. Nindot kaistanan guys oy. Sus kanindot dapita guys. Layo-layo jud noon guys pero okay lang. Nay nagkaming upat na guys. So kami daw sa kumbana guys. So na dito tunga-tunga guys. Lawom na din ha dapita. Lawom-lawom na ra. Nindot kay blue kay tubig guys. Nay kaming upat si Japit ug si Agnes. Then kami daw sa kumbana guys. Nay nabi da naglingkod na nindot kay tanan medyo tugnaw pero init da dapita guys. Bugnaw lang kay tubig pero init man da dapita guys. Di lang ko di ganahan kuan guys mo. Lusob-lusob dia kay lawom hadlo ko dia tira pa ko antigong mo lang oy guys. Nindot kayo ilang mga kilikili daghang kahoy guys unay. Nindot na kaistanan to nang barog na mi dito guys nay paingon na mi diri. Di kung ba tan-aw na ron guys kung ba nagpalit og layat. Layat lagapak guys ng tubig kay dako kay istanan guys. So sila tulog guys. So tay siglayat silang